Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, "Fa'tabiru ya ulil absar." Tir leson, o bann ki intelizan. Ki vedir tir leson? Se ke nou get lepase oubien nou get leprezan, nou tir bann benefis pou ki nou pa fer erer ki nou trouve, nou pa fote parey kouma nou pe trouv dimoun fote, oubien paralelman nou trouv sikse bann dimoun e nou tir leson par repet saki zot finn fer pou ki nou osi nou gagn sikse. Se sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Fa'tabiru ya ulil absar." Osi, get kouma Allah rekonpans sertin dimoun, e donk ou fer parey pou gagn rekonpans Allah subhanahu wa ta'ala. E gete osi kouma Allah subhanahu wa ta'ala sanksionn dimoun, pini dimoun, e ou pa komet lamem soz pou ou pa gagn pinision d'Allah e Allah so sanksion. Frer an Islam e ser an Islam, azordi, sa pratik, sa aktivite ki Allah finn dir nou, nou nepli pran kont. I'tibar, asize, reflesi, tir leson lor lepase, tir leson lor bann sikse di pase, tir leson lor bann fayit dan lepase, nou nepli asize, nou nepli gagn letan pou fer li. E ki tre inportan. Enn ti refleksion azordi, frer e ser an Islam, kan nou get le parkour de sa oummat, le parkour de sa oummat depi ki nou bann granparan finn poz zot lipie dan sa pei. Sa pei ki finn dekouver par bann Arab. Sa pei ki finn dekouver par bann Arab. Pa ti dekouver par bann Indians. Pa ti dekouver par bann Eropeen. Ti dekouver par bann Arab. E sa ki intrigan ladan, se ke, wi, pe dir nou, toultan fer nou konpran ki bann Arab ti zis vinn repoze isi, apre zot ti ale. Savedir, inn met sa dan ou latet, ki bann Arab inn kit zot landrwa, inn kit zot bann paradi, inn kit Makka, Madina, inn kit bann pei Arab, inn vinn repoze dan Moris, apre zot finn ale. Zot inn koup de trwa bout dibwa, apre zot finn ale. Me sa ki intrigan, se ke bann Arab finn kit zot tras dan Moris, parski ena boukou bann landrwa ki ena bann apelasion arab. Medine, Yemen, Medina, landrwa Medina, dan Moris, osi Mouha, ena boukou bann landrwa ki a konotasion arab. Alor, nou pa panse ki bann Olande finn met sa non la avek Lil Moris. Inn met Medina oubien Yemen dan enn landrwa dan Moris. Nou pa panse ki bann Franse pou kit zot bann vokabiler kretien pou met vokabiler islamik. Alor, seki pe fer nou konpran ki, eski li vre sa, ki bann Arab zis vinn repoze enn tigit, vinn dormi enn tigit, enn dezertan, apre zot kontign zot parkour, oubien vreman zot pa finn etabli definitivman, me ti ena enn, vedir, enn prezans kontiniel bann Arab dan sertenn lepok, avan mem ki bann lezot nasion konn dekouver, vedir, vwayaz, navigasion. Parski azordi, frer e ser an Islam, ena sa brainwashing, ena sa travay ki pou fer ou gagn konplex d'inferiorite de lapar de bann Eropeen, de lapar de bann Eropeen ki pe fer ou krwar ki ou inferyer. Zot ki'nn dekouver tou kitsoz. Zot ki'nn fer tou kitsoz. Zot ki'nn al dekouver Lamerik. Zot ki'nn dekouver partou, ki pa vre sa, hein? Ki pa vre. Parski tou sa bann explorater kafir, ti ena le gid mizilman ti avek zot. Ti ena bann pli gran marin dan sa bann lepok, dan sa 1000 an pase la, bann pli gran marin, sete bann Arab e bann Otoman. Se zot, sete bann pli gran navigater, explorater. Me le problem, se ke bann Eropeen, zot finn konn manipil sitiasion pou fer ou kree sa konplex de inferiorite. Alor donk, nou, nou bizin asize, frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn relizion parfe. Nou relizion siperyer, nou liv siperyer, Koran siperyer, nou profet siperyer. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot meyer pep ki Allah finn kree pou limanite. E Allah subhanahu wa ta'ala finn prouv nou dan lapratik ki vreman sa pep la ti meyer oummat parski li'nn regne lor lemond avek enn ti laps de tan, 23 an mision Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, lemond finn vinn dan lipie bann mizilman, de lest a lwest, de nor o sid, lemond ti, vedir ti inflianse, ti dirize par lemond islamik, Leta islamik. Alor donk, kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn promet nou sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet nou ki nou pou regne siprem, me avek bann kondision ki li finn koze. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann kondision. "In tansurullah yansurkum." Si nou ed Allah, si nou donn sipor Allah, Allah pou donn nou laviktwar. Ki vedir ki si nou obeir Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou laviktwar, "wa yuthabbit aqdamakum", e li pou fer nou tini ferm dan nou bann demars. Allah subhanahu wa ta'ala osi pe dir, "Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Allah finn fer li enn devwar pou donn viktwar a bann ki ena iman. Sa finn realize dan sertin moman, me azordi, tou sa bann verse la, nou pa trouv li exis dan larealite de lakominote mizilmann. Alor, kifer, frer an Islam, se ke nou pa tir leson de nou pase. Nou pa tir leson de bann sikse. Kouma nou finn fer sikse, nou pa rod repet sa bann ingredian di sikse. E de lot kote osi, parey, nou pa tir leson de bann erer ki finn fer dan lepase, de bann fayit ki finn fer, e nou refer lamem fot, lemem fot, e finalman, nou tom dan mem problem oubien pli ba ankor. Mem o nivo Moris, frer an Islam e ser an Islam, azordi nou enn kominote ki morsle an mil e enn morso. Nou enn kominote ki pa pe fouti mem tom dakor lor sertin pwin komin. Nou pa dir bann problem diverzans, ki nou al trouv le zis milie dan bann problem diverzans, me bann pwin komin, bann pwin komin ki nou tou, ki li swa Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, sipa ki ankor Jamaat, lor le pwin komin ki konsern nou tou, la osi nou pa pe kapav vinn lor enn common ground, lor enn pwin komin, nou pa pe kapav. Alor ke, oparavan, frer an Islam, si nou get dan Moris, nou kit enn tigit o nivo internasional, nou get dan Moris, nou ankor pe zwir lefor, bann zefor de nou bann granparan, me nou pa pe konstrir lor la. Nou'nn aksepte, koumadir, nou'nn happy, nou'nn konsol noumem, inn fini fer, nou pou kontign zwir, parey kouma enn zanfan. So papa inn rinte, inn vann pistas, dousman, dousman inn grinpe, dousman, dousman inn aste enn later, dousman, dousman inn aste enn laboutik, dousman, dousman inn aste enn vwatir, dousman, dousman inn aste enn transpor, ziska apre 50 an, li finn vinn enn miltimilioner. Garson la, li, li vini, inn erit eritaz de so papa ki'nn fini desede. Alor, li'nn aksepte, inn happy. Alor donk, li ti pe servi papie, li kontign servi papie pou record. Li ti kontign servi enn loto. Inn gagn 30 an, li ankor servi mem loto. Li ankor servi mem kamion. Li ankor servi mem mod de, vedir, de fonksion ki 30 an, 40 an de sela. Eski li pou al delavan, sa zanfan la? Eski li pou kontign exis sa biznes la? Li pou disparet sa biznes la. Me nou osi parey. O nivo reliziez, o nivo sosial, o nivo ekonomik, o nivo politik, nou ankor pe kontign roul lor zefor ki nou bann granparan finn fer, me ki sa zefor la inn satire. Tou sa zefor ki zot finn fer la inn satire, ki nou ti sipoze nou aster re-engineer, nou apel sa dan management re-engineering. Bizin fer re-engineering de lakominote pou nou kapav, pandan 50 an ki vini, nou al lor enn lot pwin dan lefitir. Me ki arive, nou ankor kontant nou lor lamem. Nou bann granparan, kan inn vini, sirtou bann komersan ki'nn vini, sirtou bann komersan ki'nn vini dan lepase, nou gagn, vedir, bann avan ki'nn vini, nou pa koz zordi sa bann ki pe avek sa apelasion, non, nou konn avan, kot finn ena Sunni Surti, kot finn ena Jumma Mosque, bann la ki finn fer dan Lil Moris. Parski enn kiksoz ki bizin koze, bann la ki finn fer, ou trouv tou sa bann masjid ki finn ranze la. Pa'nn ranz zordi sa. Pa'nn ranz yer sa. Sete zefor de sa bann gran dimoun. Ou trouv ki kantite zot ti ena lavans lor zot letan. Ou trouv enn masjid ki'nn ranze dan lezane 70, Nourul Islam, Nour-e Islam. Enn masjid ki teknolozikman parlan, li ti ena lavans ziska mem lor bann masjid ki pe konstrir zordi. Ziska mem masjid Doha. Sa masjid la, teknolozikman parlan, li an avans lor mem masjid Doha ki'nn fek ranze. Kifer? Parski sa bann dimoun la ti ena vizion. Zot ti kone kouma pou fer enn masjid, ki grander, kifer met sa oter la. Ou pa gagn so dan sa masjid. Ou pa gagn delo bouse, overflow, pa gagne. Ena enn sistem sewerage ki finn fer dan lezane 70 ziska zordi, nou bann masjid ki pe ranze par nou bann sanpion, ziska zordi, nou pa trouv sa vizion ki bann avan ti ena. Yetim Khana, kisannla inn ranze? Nou ki'nn ranz Yetim Khana, sa nouvo zenerasion la ki'nn ranz Yetim Khana, bann avan mem. Boukou bann sosiete ki'nn flerir, sete bann sosiete avan. Me nou, frer an Islam, nou ankor pe gagn difikilte pou vinn lor bann pwin komin ki nou bizin fer pou al delavan. Tou nou sistem finn satire. Tou nou sistem finn satire. A tit dexanp, non pa pou kritike, frer an Islam, azordi, nou bann masjid pena plas. Me selman nou vizion, pena vizion. Pena vizion. Ki nou plan pou 10 an ankor, kan popilasion pou double? Pena okenn plan. Dan okenn masjid. Ena masjid pena parking. Ena masjid, moutawalli, li inzenier, li avoka, li accountant, li tou, met enn bout isi, met enn bout isi, met enn bout lao, finalman, li nepli kone ki form masjid la ena. Nou bann madrasa inn satire. Bann madrasa, de jour en jour, sa madrasa ki ou'nn sorti ladan, ki azordi ou pe fer sink fwa namaz. Sa madrasa ki ou pe rekonet ou Kreater. Sa madrasa ki inn form ou, ki ou pe al fer Hajj, ou pe al fer Oumra toule lane. Sa madrasa ki inn form ou, ki ou pe kapav donn ou zakat, ou pe kapav donn ou sadaqa. Me azordi, frer an Islam, nou bann madrasa inn fini dousman, enn mor lant me sir. Enn mor ki pe arive, pe mor de jour en jour, zanfan pe absan madrasa. Zanfan pe diminie dan madrasa. Lontan dan enn madrasa ena par santenn, 200, 300, pa kone kot pou met zanfan. E rekta toulezour, apre asar, apre gramatin. Dan bann masjid, ti ena madrasa lematin ranpli, apremidi ranpli. Me sipozeman, dan lalozik, nou ena pli boukou popilasion azordi. Nou popilasion finn pli ogmante, ki ti bizin ena enn, vedir, pli boukou zelev dan nou bann madrasa, me ki arive, se linvers. Avek enn popilasion sirplis, nou madrasa pe vinn vid, ena madrasa ena zis 10 zanfan, ena madrasa ena 15, ena madrasa ena 20. Alor donk, dan enn klas, pa kone kouma pou fer klas, si kas li vinn sink par isi, de par isi, trwa par isi. Alor donk, nou madrasa inn satire dan lesans ke li nepli ena mordan. Parski madrasa, so lobzektif aster la, so challenge, li pa parey kouma avan. Madrasa, so challenge, li pa parey kouma avan. Zanfan la, paran la, kan li pe anvway so zanfan, li pa pe gagn kiksoz ki pou gard so zanfan dan le drwa semin, kouma madrasa inn fer lefe lor nou, lor mwa, lor ou. Alor donk, o nivo madrasa, ena enn problem. Parski nou mank vizion. Nou pa pe trouv devan. Alor ki lezot kominote, zot ena enn plan, enn plan pou sirviv, enn plan pou evolie dan tou laspe relizie, ekonomik, politik, et cetera. Me nou, frer an Islam, nou madrasa pe al tegn. Nou madrasa pe al tegn. Ena dimoun aster li vinn koumsa, vedir ki li pena rezonnman, li pena panse. Li, kouma li trouv so kamarad fer enn zafer, li pou kopie li parey. Li trouv li fer online, li pou kopie li. Li trouv li fer sa, li pou kopie li. Li trouv li fer lot, li pou kopie li. Li pa kapav panse. Pena bann brain. Laservel inn fini, vedir, li nepli fonksione. O nivo masjid, nou ena enn satirasion. O nivo madrasa, pa pe marse. O nivo sosial, azordi, sa kantite sosiete pe flerir. Zis pou ki zafer? Ramas larzan, donn zakat, donn rasion. Alor ke larzan se enn zarm sa, mo frer. Larzan enn zarm. Komie milion rant dan bann sosiete? Komie milion e de milion rant dan bann sosiete? Travay konkre, ki vedir travay konkre? Nou ena travay vital, nou ena bann depans vital, biensir. Ena bann orfelin ki bizin manze, bwar, ena bann vie dimoun ki bizin medikaman, ena bann vev ki bizin enn soutien. Wi, sa se bann depans vital ki oblize. Me selman, kan ou trouv kantite sosiete, ou poz ou lame lor ou latet, eski vreman sa bann dimoun la pe fer sosiete pou ki soulaz lakominote, oubien se enn mwayin pou divert larzan? Sa nou pa kone, parski li pe paret tro bizar, sa kantite sosiete, 10 pa ti ase, inn vinn 20, 20 inn vinn 30, 30 inn vinn 40, e tou pe ramas mem zafer, e tou pe donn mem dimoun. Tou pe ramas mem larzan e tou pe donn mem dimoun. Ou poz ou lakestion, be, rezon det sa kantite sosiete la, eski ena so rezon det? Me Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larzan, lakominote, li pa, kouma dir dan langaz, kouma dir sa, big banta. Alor nou, nou kominote pa al tal lame li. Li pa al tal lame gouvernman li. Li pa al tal lame pou gagn morso terin li. Ni li al kokin terin pou ranz lie de kilt. Nou pa enn kominote koumsa, nou. Parski sa kominote la ris an form de, vedir an form de larzan. Nou ris. Me selman le problem, se ke kan nou pena vizion ki nou fer avek sa larzan la, nou pa trouv, vedir, lefe de sa milion e de milion ki an sirkilasion, ki ti bizin ena bann kiksoz konkre. Ki ti bizin ena bann kiksoz konkre, frer an Islam. Kan ki enn dimoun ki ena vizion pou ranz enn ipermarse, kot bann dimoun mizer pou vini pou aste pri koutan. Ou aste, ou kontribie. Kot la, enn kiksoz ki vann 10 roupi, ou pou pey li 11 roupi ladan, parski 1 roupi la pou al fi sabilillah. Savedir sa, ipermarse la, so rant li pou double li. Parski li, enn, li gagn so profi, deziem, li pe gagn enn kontribision ankor. Li fonksionn koumsa, me selman, lerla sa dimoun ki dan difikilte la, li pa zis tal lame. Li vinn aste a pri koutan. Kan nou pou ena enn kiksoz parey dan Lil Moris, inn ariv 2024? Kan nou pou ena enn kiksoz parey? Kan nou pou ena, frer an Islam, enn ti klinik? Nou pa bizin par 10, 20 milion, 40 milion, 100 milion pou ranz enn klinik kot nou bann ser pa bizin al fer fas sertenn bann sitiasion ki inn arive, bann fe ki zot fer fas imiliasion dan bann lopital piblik. Bann madam ki kouver zot lekor, ki met jilbab, hijab, ki met niqab, imilie, konsiaman, inkonsiaman, volonterman, involonterman, nou pa la pou diskit lor la. Me, pou trouv enn madam, dan, li met parda, li met niqab, kan li bizin al gagn zanfan lopital parski li pena larzan, li bizin al laba, alor met li dan enn pozision pandan dezer, les li dan sa pozision la, dimoun pe pas devan laport, pe zet enn koudey, lot la, la pe rantre, dokter zenes la, inn fek sorti liniversite, li ena 21 an, li pe rantre, li pe get lekor sa madam ki kouver la. Me kan, frer an Islam, nou pou ena enn sistem ki pou kapav prezerv nou bann dimoun ki pe pratik so din? Madam la, li gagn zanfan an sekirite. Madam la, li pa tromatize apre enn lakousman. Madam la, li pa grat so latet, eski mo piti em sa oubien pa mo piti sa? Tansion fer erer. Alor, sa osi nepli inportan dan lakominote mousalmann. Kot nou pe fer, kot nou pe depans sa bann larzan? Nou lekol, malerezman, nou pa pe kritik personn, hein. Lekol islamik inn res non islamik, inn vinn lekol normal. Lekol normal, pe inport ki lekol. A konotasion islamik, ki islamik ena ladan, parski Islamic Studies etidie partou sa. Dan Royal Port Louis osi etidie Islamic Studies. Aster ena Islamic Religion. Islamic Religion montre ou akida, montre ou salat, montre ou sa, konpoze sis sa. Me ki diferans ena? Akida osi? Me ki diferans ena ant bann lekol islamik azordi e bann lekol konvansionel? Pena diferans. Kan nou pou gagn enn lekol ki vreman, kan zanfan la pe sorti, li pe sorti avek enn personalite islamik, avek respe, li pe gagn respe, li pe aprann so Koran, li pe aprann so Koran. Ena lekol islamik pe investi par milion e de milion lor profeser, ziska zordi zot pa kapav form enn hafiz Koran. Mwa, mo pe dir ou sa. Vinn demanti mwa sa ki mo pe dir. Par milion, Pe pey kat, sink profeser 15, 20 000 roupi par mwa. Ziska zordi, pa pe fouti tir enn hafiz Koran prodwi, vedir lekol la mem. Wi, ena hafiz pe sorti dan bann lekol a konotasion islamik, me selman sa hafiz la, se pa prodwi lekol la sa. Papa inn montre, oubien masjid inn montre, oubien maulana inn montre, me selman lerla, ou pran valer, ou pran eloz pou ou. Me sa se larealite. Kan nou pou ena enn lekol ki li pa met selman lanfaz lor akademik, li pa selman flate, mo'nn tir lorea, oubien mo'nn tir 6 inite, oubien mo'nn tir sa, oubien mo'nn klase, pe inport ki lekol li ete, me kan nou pou gagn lekol ki vreman, kan ou trouv sa zanfan la, ou swaf ki ou zanfan ti dan sa plas la. Parski lironi, frer an islam e ser an islam, se pa enn ka. Nou dan Ramadan, mo lor mimbar, le zour de Jum'a, frer an islam, al get bann dimoun. Wi, nou pa pe dir tou bann zanfan ki al lekol islamik bann move zanfan. Nou pa pe dir nanye napa bon. Nou pa pe pintir kit sistem la nwar. Me nou dir ke kot ti bizin ete, pa laba. Alor ke dan bann lekol, bann lekol ki dirize par vreman bann pedagog, bann sikolog, bann ki exper dan ledikasion, ou trouv sa bann zanfan la, zot akhlaq zis mank enn doz islam dan zot. Akhlaq, respe, fason koze, fason konporte. Konbien dimoun, konbien fami ou ena dan sa bann lekol? Konbien fami mo ena dan sa bann lekol? Pa enn kalite lekol. Plizier lekol, lekol alman, lekol angle, lekol franse, kan ou get zot atitid, zot konportman, ou swaf, kifer nou pa trouv sa dan bann lekol islamik, dan lesans zeneral? Kifer nou pa trouv sa bann kiksoz? Kifer? Parski ena enn satirasion. Nou pena vizion pou lavenir, pou nou bann zanfan. Savedir nou bann zanfan pe grandi, li pena vizion, li pa kone mem ki li anvi. Nou, dan nou lepok, frer an islam, bann ki fini sot 40 an, 50 an, kan ou bann fami ti pe dir ou, ou ankor zanfan, ou ena 10 an, ki to pou vini kan to vinn gran? Mo pou vinn larme. Lot la pou vinn dokter, lot la pou vinn pilot, lot la pou vinn sa. Zordi, ou poz enn kestion, "E garson, to dan Form 3, Form 4, ki to anvi vini?" Li pa kone. Li pa kone. Li pena okenn nosion de so lavenir. Savedir enn dimoun ki li pa pans demin. Li pa pans pou li, li pans pou so mama, papa. Ou ti pe gagn traka. Ou ti pe gagn traka, frer an islam. Mwa, mo'nn viv enn lepok kot mo konn enn kamarad, enn frer, azordi li o Kanada, enn gran accountant. Kot li'nn sorti? Nou pe mank sa bann kalite, vedir sa bann kalite motivasion. Sa zanfan la, sa garson la, li'nn grandi dan enn lakaz, ena droger, ena latet pa bon. So mama ti sourd, li al lekol, limem li al rod so ed finansier, limem li fer lakwizinn, li vinn get mwa lesamdi, mwa al ar li bazar pou al aste so legim pou so fami, limem fer kont, limem roul lakwizinn so lakaz. Ki laz li ena? Li ena 12 an. Li ena 12 an. Zordi, eski enn zanfan 12 an kapav pran responsabilite parey? Eski nou zanfan kapav pran responsabilite parey? 20 an, ou gagn per pou kit lakaz tousel ar zot. Li ena 20 an, ou gagn per pou kit lakaz tousel ar zot. Me get sa zanfan, 12 an. Zordi, so zefor inn peye. Zordi, li enn gran accountant dan Kanada. Alor donk, frer an islam, nou bizin revwar avek nou larzan, napa gaspiy sa zakat. Napa gaspiy nou lillah. Napa gaspiy nou bann larzan. Nou pa dir tou dimoun vedir pe kokin, non, nou pa pe dir sa. Me, biensir, pena okenn dout, larzan la pe souzitilize. Nou ti kapav fer meyer avek sa larzan la. Nou finn donn a tit dexanp, nou ena klinik, nou ena lekol de formasion, nou ena bann madam ki pe atann pou nou gagn, pou donn zot formasion. Apre nou plegn nou sitiasion, nou bann madam pa konn nanye. Nou bann madam, vedir, kouma dir, statik, zot pena okenn motivasion, zot pena okenn devlopman. Me kan nou pou devlop nou bann madam? Kan nou pou devlop nou bann ser? Parski ena bann kiksoz ki fer nou reflesi, frer an islam. Ena bann tifi dan Rozil. Si nou pran sa kom motivasion, be kifer nou pa fer sa pou nou bann lezot ser, frer? Ena tifi ki'nn marye, laz Form 3, li'nn marye, li'nn divorse. Li'nn divorse, pov diab. Alor ki li finn fer? Li'nn rekoumans aprann. Private, li'nn konpoz so Form 5. Private, li'nn konpoz so HSC. Li'nn al liniversite, zordi li enn zournalis. Me kifer nou pa, nou pa les nou, vedir, inflianse, motive par sikse enn dimoun, pou ki demin, frer an Islam, nou fer parey pou nou bann lezot ser, nou bann lezot frer. Komie bann bon eleman ena parmi bann dimoun ki demini? Lor Crown Land, komie bann servo ena, bann zanfan? Komie bann servo ena kan rezilta inn sorti, linn gagn Royal Port Louis? Linn gagn Royal Port Louis, me selman so papa inn met li Islamik, san ki nou pe denigre lekol islamik, me definitivman ena enn diferans ant later e lesiel, ant Royal Port Louis ek Islamik. Kifer inn met li Islamik? Parski li pena linz, li pa pou kapav fer depans, li pa pou kapav pey nanye li. Li pa pou kapav pey nanye. Piti la inn bizin al Islamik, kot li ete aster, eski ankor lekol? Allahu alam. Komie dimoun inn aret lekol? Komie dimoun inn aret lekol? Parski paran pa edike. Paran pena ledikasion, li bril lavenir so zanfan. Komie zanfan inn gagn 6 inite? 6 oubien 12 inite, si mo pe fer erer. Papa dir li, mama dir li, to kone ase, ase, nou al vann gato. Arete lekol, to'nn ase lekol, to'nn tir 6 inite dan Form 5, aster nou al vann gato. Inn aret lekol, inn al vann gato. Me kan, frer an Islam, nou pou sov sa oummat? Kan nou pou sorti dan sa problem? Alor donk, sa ki inportan, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav, atraver enn sel dimoun, li kapav fer boukou sanzman. Komie sanzman finn arive dan lakominote par zefor enn sel dimoun? Nou pa kone dan ki leker sa parol desann, dan ki kiksoz, dan ki dimoun Allah met sa motivasion. Salahuddin Al-Ayyubi, rahimahullahu ta'ala, Saladin, bann kafir ti konn li par Saladin. Enn dimoun, kan li finn asize, li finn trouv imiliasion de la kominote mousalmann. Ki kantite bann kafir pe fini mousalmann, pe fer ditor mousalmann. Ziska ki zefor nou bann ansien pou retourn Baitul Muqaddas dan Lapalestinn, retourn sa Islam. Zefor Omar bin Khattab radiyallahu anhu, zefor de bann kalif apre li, apre inn perdi, bann kretien inn repran Lapalestinn, inn repran Baitul Muqaddas, li asize, li reflesi lor la, li fer bismillah, li koumanse enn dimoun, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koumanse enn, li si linn koumanse enn, parey kouma Imam Abdul Wahhab rahmatullahi alayh, dan lapeninsil arab, li trouv shirk partou. Shirk dan lapeninsil arab, Makka, Madina, ena shirk. Dimoun ti pe ador dimoun, dimoun ti pe ador kabar. Dan Madina Sharif, sallallahu alayhi wa sallam, dan Makka al-Mukarrama, dan lapeninsil arab, dimoun ti tom dan lidolatri. Linn leve enn dimoun, enn sel dimoun, linn fer bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin dimoun li, me li bizin selman ou bonn volonte pou ki Allah subhanahu wa ta'ala sanze. Salahuddin, atraver so zefor, finn rekonkerir bann lanpir ki finn perdi par Leta Islamik. Imam Abdul Wahhab finn rekonkerir later sint ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vers so disan pou li rekiper sa later, pou retourn li a Allah subhanahu wa ta'ala, a linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, nou bizin, sakenn de nou, pa zis asize, atann ki lezot pou met enn bouse manze dan to labous. Pa atann pou leres fer, lezot fer, to asize, to zis kritike. To asize, to zis, vedir, donn lord, met to lame dan lapat, fer sa ki to kapav, Allah pou reponn twa ki to'nn fer. Pa dir, be, ti ena sosiete intel, ti ena bay intel, ti ena imam intel, ti ena masjid intel, be, twa ki to'nn fer, parski twa osi to enn solda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan tou pe dormi, twa to bizin fer to devwar, parski kan to pou al reponn, to pou al reponn pou twa le zour di Qiyama. Alor, pran ou responsabilite, fer sa ki ou kapav, amenn to blok dan sa konstriksion de Lislam, amenn to blok. Parski sa batiman de Lislam, Islam batir lor batiman, Islam se enn batiman ki'nn konstrir. Me pou konstriksion, ou bizin enn blok. Sakenn amenn so blok, nou trouv Lislam monte. Me si ou fier, be twa, to bizin amenn 10. Mwa, mo pena, mo pa pou fer. Alor donk, nou pa pou trouv enn Islam ki'nn konplete, frer an Islam. Enn Islam ki pe fonksione dan tou nivo, kote sosial, kote ekonomik, kote reliziez, kote politik. Nou tou bizin met lame dan lapat pou ki, inshallah, nou al delavan. Sinon, frer an Islam, ena boukou problem ki pe atann nou devan. Boukou problem a tou nivo pe atann nou devan lakominote demin, frer an Islam. Dousma, dousma, sa ki nou pe per ki'nn ariv dan Lespagn, bann mizilman, nou pe koumans trouv li dousma, dousma dan Lil Moris. Mizilman, li pe, wi, li exis, me selman li exis dousman, dousman, li pe exis zis par so form, zis par so nom, me selman so akida inn disparet. Deza nou ena enn kalite Islam isi, li ador dimoun mor li. Li ador ros, li ador, mizilman, li pe ador foto, mizilman, li pe ador stati, mizilman, li pe ador dimoun mor, mizilman, premie kiksoz ki li pe ansegn dimoun, enn ser ki sorti dan enn kominote indou, inn anbras Islam. Alor, li al dan masjid, premie kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn enn dimoun kan li vinn ver Lislam, "Atashhadu an la ilaha illallah?" Eski to temwagne ki pena okenn vre divinite exsepte Allah? "Wa anni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam", e ke mwa, mo mesaze d'Allah. Me selman sa tifi la, li al dan masjid, premie kiksoz bann la finn dir li, "Eski to dakor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kree avek Allah so nour?" Kot nou pou ale si nou kontign dan sa direksion la? Nou tou bizin retourn ver Koran. Retourn ver lansegnman Koran. Retourn ver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran ou responsabilite. Personn pa pou ek ou dan kabar. Personn pa pou avek ou kan ou pou resisite le zour di Qiyama. E personn pa pou avek ou kan ou pou debout devan ou Kreater. Fer ou zefor. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kapav, li ena kapasite atraver ou zefor, fer boukou sanzman, o minimem dan ou lakaz. O minimem dan ou lakaz. Si ou pa atann imam, si ou pa atann bay intel, si ou pa atann sosiete intel, ou dir non, mo bizin sov mo lafami. Me fer ou zefor, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed ou. Si sakenn travay sa nivo familial, mo bizin sap mo fami, mo bizin sap mo nies, mo bizin sap mo ser, avek sazes, avek bon parol, avek lapasians, mo bizin edik zot. Allah finn donn mwa larzan, mo neve ena potansiel, me selman so paran pena larzan. Mo ed li, mo pran li kom mo prop zanfan, mo soutenir li. Mo ser, li pe bizin al travay, li pe bizin degiz li kouma Miss Mauritius pou al travay. Mo ena larzan. Ser, kifer to pe al travay? To bizin larzan, alor mwa mo pran to responsabilite. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, kifer nou pa vinn brav koumsa? Me selman, frer an Islam, fodre ki nou tir leson di pase ki'nn ariv nou, pou ki nou gagn traka de sa fitir ki pe atann nou. Lerla petet, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou tawfik, pou nou kapav fer nou zefor ansam, frer an Islam, fer bann zefor e travay pou le bien de l'Islam, travay pou konstrir Lislam, pa met bar dan larou. Pa met bar dan larou kan ou trouv enn bon travay. Aret kritike kan ou trouv enn bon travay. Ena pe vinn pagla avek laz. Negativite, negativite. Ou napa kone, pa koze. Kan ou napa kone, kisa gagn drwa? Napa koze, ki ou koze? Ou negatif, akoz ou pa kontan li, tou sa ki li fer pa bon. Akoz ou pa kontan sannla, tou sa ki li fer pa bon. Akoz ou kontan sannla, tou sa ki li fer pa bon osi, ou trouv bon. Non, nou bizin et zis e nou sinser e nou fer zefor. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou sov sa ummat ki vreman dan gran difikilte. Eleksion pe vini, nou pa konn nou sitiasion, napa divize. Napa divize, kone kot ou pe poz ou lipie, kone ki direksion ou pe ale. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, "Inna yadallahi ma'al jama'a." Allah so lame, li avek jamaat. Allah so sipor, li avek jamaat. Napa divize. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou fer sikse, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enn ti panse spesial pou nou bann frer, nou bann ser dan Lenn e osi dan Palestinn e ayer. Sirtou dan Lenn e dan Lapalestinn. Dan Lenn, 200 milion mizilman. 200 milion mizilman, me selman sa imiliasion la, vreman, li intenab. Sa imiliasion la, li intenab. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn parol ki aplik lor bann mizilman dan Lenn, e evantielman pou aplik lor nou. "Idha tabaya'tum bil 'ina", kan zot kontign dil dan lonn, dan lintere, dan lizir. "Wa raditum biz zar'", Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum adhnab al baqar", zot fini zot letan dan zot san, zis labour later. "Wa raditum biz zar'", e zot pe kontan zot rekolt ki zot pe gagne lafin lane. "Wa taraktumul jihad", zot kit le konba dan le santie d'Allah. "Sallatallahu alaykum dhullan", Allah pou met zot dan enn imiliasion terib. لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Allah pa pou tir zot dan sa imiliasion tan ki zot pa retourn lor zot din, tan ki zot pa retourn ver Lislam. Frer an Islam, fer atansion, Allah subhanahu wa ta'ala, li tre, vedir, li tre drwat dan so bann lalwa. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou laviktwar kan nou trap so din ferm. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou dezoner si nou kit so din, e sa ki pe ariv, malerezman, nou bann frer, nou bann ser dan Lenn. Komie mizilman ena 200 milion? Komie ladan moushrikin, ador idol, ador dimoun mor, fer bann kiksoz ki pa exis, invansion dan Lislam, invansion, fer bida o non de Lislam? Komie finn falsifie lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Alor donk, pou ki sa bann la sorti ladan, pe fer namaz, lapolis pe vini avek inpinite, parski lotorite dan zot lame, lor dounia tanporerman. Tanporerman, gouvernman BJP ena lotorite, Allah subhanahu wa ta'ala li done, li repran. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. To done lotorite a sa ki to anvi e to pran depi sa ki to anvi. Alor tanporerman, sa lotorite la pe permet zot pou abiz lor drwa bann mizilman a tel pwin. Sa frer la dan sizda, li gagn koutpie dan so lahans par enn lapolis, parski lapolis la kone pena nanye. Okontrer, li kapav gagn grad, parski li finn tap koutpie sa frer mousalman ki dan sizda. Azordi, frer an Islam, dan Lenn, pe denatiriz bann mizilman ki finn ne dan Lenn, ki finn grandi pandan de siek. To nepli Indien twa, fou twa deor, kot to pou ale, no man's land. Pena plas, pa kone kot pou ale. Kifer? Parski pe bizin fer sa redekoupaz demografik, diminie mousalman kot li ete, afebli li, fer li vinn dan leta esklavaz. Alor nou fer dwa pou sa, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot retourn, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, حتى ترجعوا إلى دينكم, ki zot retourn ver zot din, zot trap zot din ferm, zot pratik sa din, e serman par Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou fer zot gagn lotorite dan plas parey, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam gagn lotorite dan lapeninsil arab ranpli ek moushrik. Parey koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot laviktwar. Enn panse spesial osi a nou bann frer e ser dan Palestinn, ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz zot bann madam, zot bann zanfan, zot bann ser, zot bann frer e zot bann solda, malgre ki personn pa parfe, sa pa enn pretex pou nou kraz nou bann frer, nou bann ser dan Palestinn, kouma sertin bann inbesil pe fer. Azordi, frer an Islam, nou pa kapav fer nanye, me selman nou enn spesialis lor koz kiksoz ki dekouraz dimoun pou fer dwa pou nou bann frer. Wi, bann bidati sa. Me bann bidati, mem si vreman ti bann bidati mousalman, zot mizilman, zot ena kalima la ilaha illallah, eski nou bizin soufer pou zot? Eski zot soufrans se nou soufrans? Mem ki zot bidati. Be wi, be kifer to dekouraz dimoun pou fer dwa pou zot? Kifer to pa montre twa soufer pou to bann frer, to bann ser, mem ki ena dezobeisans dan li? Parski fas a li, kisannla ena? Ena enn pep ki malediksion Allah lor li. وإن عليك لعنتي. Allah subhanahu wa ta'ala finn modi bann Yahoud ziska Yawmul Qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala finn modi bann Yahoud ziska Yawmul Qiyamah. Alor, fas a sa lennmi, nou bizin solider avek nou bann frer, nou bann ser dan Palestinn, par nou dwa, par nou sipor, par nou lekor. Si Allah subhanahu wa ta'ala donn nou posibilite, nou bizin solider avek nou bann frer, nou bann ser dan Palestinn. E dwa, napa oubliye dan Ramadan, dan Qiyamul Layl, dan Tarawih, nou fer enn panse spesial pou nou bann moujahidin ki pe lager kont bann Yahoud, lanatullahi alayhim, bann Yahoud dan Lapalestinn, ki Allah donn nou viktwar e ki Allah subhanahu wa ta'ala soutenir bann konbatan avek bann anz depi lor lesiel. والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.